ekki hugmynd að það, ekki hugmynd. Það verður bara mjög gott held ég. Ég held að verði bara frábært. Það er frábær hestakostur og mótsvæðið gott, mjög gott. Enga trú öðrun að þetta getur orðið frábært mót. Og það hefur alltaf verið fjölmennustu mótin hérna á Hellu, einhverjum lita vegna. Ég veit ekki út af hverju, langfjölmennustu. Og ég hef enga trú öðrun að þetta getur orðið bara frábært mót. Og veðrið náttúrulega spilar alltaf inn í. Skiptir máli hvernig það er. Og það erfitt að hafa stemninguna frábæra eða slagveður allan tíman. En ég bara vonum að það verði gott veður og Já, vonandi verður það bara gott. Ég held að stefna allt í það. Aðstæðan að vera fín og vonandi verður veðrið gott. Þá verður þetta bara allt eins og ávera. Góð hross. Þannig að ég held að það líti bara vel út. Verður ekki bara gott? Ég vona að það verður bara gott. Ég vona að veðrið verður gott, þá verður þetta í lagi. En ef við lendum í norðvestanátt á Hellu, þá verðum við ekki góða málum. Eins og var hérna nokkar að daga síðast hans að bóti. Er það ekki bara frábært? Ég held að verði ekkert meira það að segja. Frábært sæði og góður knapar og góður hestar og getur ekki klikkað. Það verði geðvegt. Ég held að verði mjög gott. Við veitum náttúrulega, skiptir alltaf máli hvernig veðrið er. Það er náttúrulega öll mót standa og falla með því. Þetta er náttúrulega frábær staður og getur boðið upp á það að vera með Þú getur fylgst með á báðum vígstöðum, skilur, keppni og kynbótasýning bara með því að labba nokkra metra. Þannig að þú reynir að vera með puttan á púlsinu allan tíman að vera með þetta hérna. Ég held að það verði bara mjög gott. Bara spenntur fyrir því. Mjög spenntur. Lístu vel á það? Það verður skemmtilegt. Æðislegt. Það verður góður hestakostur og þetta fer til veðri. Það allt öll landsmenn fara til veðri. Ef gott veður þá verður þetta gott mót. Ef þetta verður vont veður þá verður þetta vont mót. Það bara það. En hestakosturinn góður. Stór gott alveg. Æðislegt. Góð hross. Gott veður. Bara fullkomið. Það verður flott. Ég held að það verður ógeðslega gott. Ég hef rosa góða tilfinningu fyrir þessu. Ég vildi bara óska þess að þeir myndu auglýsa þetta betur. Það er svona ekkert alveg, þeir eru ekkert eitthvað að stressa sig, finnst mér. Mér aðeins meiri stress, aðeins meiri metnað þá er ég rosa spennt. Það er alltaf góður hestar, mjög góður hestar. Það verður bara frábært til því. Þekki Bylgja. Það er vondur veðrið bara gott. Það verður allt frábært. Það verður bara gaman, stemming bara aldrei. Veðrið verður fínt og góð hross. Gott. Æðislegt. Bara, horfðu á þetta svæði, þetta er æðislegt. Svo bara, það má nú ekki segja núna, það smá rigning. nei, svo verður gott veður. Og flottir hestar og ég held að úrtökurnar séu búin að sýna það. Og kynbótarhrossinn og það bara ekkert nema jákvæðni. Landsmót 2014 er ekki bara skemmtilegt. Gott veður og skemmtilegt fólk og fullt af flottum hestum. Já, ég held að vera geðvegt.